naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen tamassa. Uani naalakkersuisuninngaanniit tunuartitaanerit soraarsitaanertut misiginarpa? Asukiaq, tassami naalakkersuisut siulittaasuata aalajangertussaavai naalakkersuisuni qanoq isikkoqassanersoq aammalu kikkut naalakkersuisuussanersut. Tassa ippassaq siulersuisuunerit ataatsimiinnerani taasimavara soqutigisinnaallugu sassarnissara kommunalbestyrelsimi qinersinissamut. Tassani isumaqarama aamma oqaatigalugu soorunami soqutigisakka aamma ilisimasakka misilittakkakkalu atorluassagukkit inunnut tunngasuunerugami. Uani kommunimut qinersinissamut sassarnissarnik eqqarsaateqaravit naatsorsuutigisimaviuk naalakkersuisuujunnaarnissat? Akisinnaanngilara imaaliallaannarlugu. Tassami aamma naatsorsuutigigaluarpara annertunerusumik itinerusumik eqqartussallutigu tamanna. Periarfissaq qanoq ippat aamma qanoq partiimut suna pitsaanerussava, qanoq iliorutta pitsaanerussava. Kisianni tassa paasivara tamakkiisumik naalakkersuisuusutut isigineqarsinnaanngisakka taamatut aamma eqqarsaatersuuteqarama kommunalbestyrelsimut qineqqusaarnissara taanikuugakku. Uani tassa kommunimut qinigassanngortinniarlutit eqqarsaateqaravit sooruna? Tassa tassani peqqutigivara eqqarsaatigisimavara uanga ilisimasakka aamma nukittuffik inulerinermut aammalu inunnut sammisuunerugamik, inulerinermi atuartitsinermi peqqinnissaqarfimmi soorlu tamakkua ilinniartitaanermi misilittakkakka tamakku atorluassagukkit, tassaniinnerami ukua soorlu mittarfiliornissaminngaanniit ilisimasakka taakku killeqarlutik kisianni nukissakka tassaniinnerullutik. Aamma isertussanngilara naalakkersuisuujunnaarama ilaqutariinnermik assorujussuaq uggorisimavara. Aamma misigisimallunga suli inuiaqatigiinnut isumaginninnikkut inunnut tunngassuteqartunik suli tunniussassaqarnerullunga aammalu immaqa kommunalbestyrelse aqqutigalugu soorlu meeqqat atugarisaat, ilaqutariit atugarisaat pitsanngorsaanissamut immaqa taanna aqqutissaasinnaassaaq. Eqqarsaatersuutit tassaniissimapput. Uani Kommuneqarfik Sermersuumi 2013-imi kommunimut qinersisoqarmat Siumut qinersisunit 35,7 procentinik taaneqarpoq. Inuit Ataqatigiillu 41,9 procentinik taaneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngornissat sulissutiginiarpiuk? Isumaqarpunga partiit soorunami tamarmik anguniartuartaraat aamma anguniassagaat Siumut soorunami borgmesterinngortitsinissartik imaanngitsoq uanga kisianni Siumut neriuppunga soorunami borgmesterinngortitsiumaartut Kommuneqarfik Sermersuumi. Naalakkersuisut sulinerit naammanngimmat-una kommunalbestyrelse eqqarsaatigaajuk? Soorlu aatsaannguaq oqartunga uanga tassami akisussaaffiit soorunami tiguara aamma soqutiginartutut isigivara mittarfeqarfinnut angallannermut ineqarnermut tamakku tigussallugit. Kisianni qamuunavik soqutigisakka annerpaamik inunnut tunngasuupput. Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq.